Organizasaun Saúde Mundiál ajuda ekipamentu mákina diagnóstiku ba Ministériu Saúde. Apoiu ekipamentus mákina diagnóstiku ne'e hala'o iha Salaun Novu Turizmu Lecidere, Dili, Tersa loron 10 fulan Janeiru tinan 2023. Diretór Jerál Prestasaun Saúde Odete da Silva Viegas hateten, Organizasaun Saúde Mundiál apoiu mins 3 husi planu mákina lima ne'e sei entrega iha tempu tuirmai. Ekipamentus mákina sira-ne'e sei distribui ba munisípiu Viqueque, Manufahi no Ermera, hodi elimina tuberkuloze iha tinan 2025. Ba ita programa tuberkuloze ne'ebé maka hetan apoiu, suporta husi Organizasaun Saúde Mundiál ba Distritu Dili, ho kuantidade tolu, maibé sira oferese Distritu lima, tolu mak ohin oferese ona, i rua sei hadau. Reprezentante sira marka prezensa ne'e husi munisípiu Same, Viqueque ho Ermera. Tanba saida mak sira na'in-tolu, tanba sira maka iha mak komitmentu ona fó sai atu elimina TB iha 2025, ne'ebé mak señór Primeiru-Ministru anunsia. Iha intervensaun reuniaun, ita mak problema durante ida-ne'e, maka servisu ida-ne'e atu haree apoiu diagnóstiku ne'e mak hanesan. Servisu ba iha profisionál sira servisu baze, sira médiku sira. Sé mak atu haree responsavel ba sasán ne'e, tenke mós kuidadu, tanba mákina ne'e la presiza eletrisidade, ou la presiza tan fali manutensaun sofistikadu. Médikus, mákina ne'e, sai X, nia bele lee diretamente rezultadu, maibé importante tanba dijitál, mákina, se ita la kuidadu, mákina sei estraga. Iha fatin hanesan, reprezentante OMS Arvind Mathur hateten, COVID-19 ataka vulneravel sira no moras sira ne'ebé iha sistema imunidade fraku. Nune'e presiza kontinua esforsu hodi kombate problema saúde, inklui tuberkuloze. Partisipa iha serimónia ne'e, Diretora Kontrolu Tabaku, Josefina Clarinha, Diretór Saúde husi munisípiu no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.